113 lah. Halaman 113. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Amma ba'du. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Nah, sambungan minggu dahulu. Halaman 113 terus di Panangahan. Kemudian atau di Panangahan dah. Kemudian jika mengetahui ia akan segala dosanya atas tafsil, niscaya wajib atasnya taubat daripada semuanya dengan satu-satu. Tiada memada oleh satu tobat saja bagi segala dosanya itu. Nah, jadi orang tuh ingat dosanya secara tafsil, maka wajib inya manubati dosanya satu persatu. Aku dahulu ada menggawi dosa ini, nah ya Allah, aku ampe kada hendak lagi menggawi dosa ini. Nah, pandang kita ingat dosa, namun inya ingat secara tafsil. Jadi kita tunggal butingan keingatan. Lain nah kada ingat lagi, kebanyakan dosa udah kada keingatan lagi. Nah lain entah. Tafsil, wajib mengingatakan entah. Variannya apa? Kita gawe juntan liburan berapa kali? Ya Allah, buat berjudi berapa kali misalnya. Wah, banyak kali ingat juga hitungannya, tapi ingat pada berjudi. Ya Allah, kadang nak lagi berjudi. Nah kan ngarannya satu persatu ditobatin. Kada baramak. Nah, kalau ya Allah, aku minta ampun lawan dosa-dosa aku nonton dahulu. Nah, itu kan kada tafsil ngarannya. Ingat tunggal putingan. Amun ingat. Nah, kemudian jika mengetahui ia akan segala dosanya atas tafsil, ya nang sebuting tadi, niscaya wajib atasnya tobat daripada semuanya dengan satu-satu. Nah, tunggal putingan dirinci. Belum kada hendak lagi mengoyak orang, belum kada hendak lagi mengangkat tanah orang, ulun kada hendak lagi mengambil ampun orang, kada hendak lagi berjudi, kada hendak lagi berzina. Tunggal putingan dah. Ampun ingat dosanya, walaupun hitungannya kada ingat, cuma ingat bahwa biasa mengjualan orang biasa. Kada ingat lagi pang berapa kali, kebanyakan. Cuma ingat pada itu dosanya. Tobati satu persatu. Dan tiada memada oleh satu tobat saja bagi segala dosanya itu. Nah, jadi amun inya ingat ke sebuting, ditobati nang sebuting, kada tobat lawan nang sebuting kada diampuni Tuhan. Ya Allah, ulun na tobat lawan apa ngarannya, lawan kada hendak mencuntan lagi. Karena mencuntan lagi, cuma kata tanah orang udah ampeh lagi nah. Itu tubat nang semacam itu boleh sebenarnya, boleh. Cuma belum tentu Allah mengampuni semua dosanya. Dan tobatnya inya sabuting sudah kada hendak menggawi lagi lawan dosa nang sabuting itu, inya sudah dapat pahala dengan satu tobat itu, dapat pahala. Kan tobatnya dua macam.
Nang pertama inya tubat dapat pahala, nang kedua dosanya nang terdahulu itu diampuni. Ini dua macam nih. Orang bertobat nih, pokoknya orang bertobat tuh, inya kan bertobat tuh ibadat kala. Orang bertobat tuh ibadat, artinya inya bertobat itu dapat pahala. Dapat pahala. Kalau inya bertobat itu, inya bertobat pokoknya ulun, nah kada hendak lagi menggawi mancuntan. Mancuntan tuh bang ulun kawat sudah ya Allah, nah kada hendak lagi mancuntan. Kasihan orang beri marah seorang, kada hendak lagi pang mancuntan, umpamanya nih. Inya dapat sudah satu pahala, tapi dosanya itu belum tentu diampuni oleh Allah Ta'ala karena tubatnya bawa penggalan. Nah, nang tubat nang nasuha bujur-bujur itu habis semua dosa, minta ampun kepada Allah Ta'ala itu nang bujur-bujur. Amun nang tubat nang itu sebenarnya boleh aja kayak itu, tidak dilarang oleh Allah. Kalau bang sia-sia amun tunggal butingan itu tobat, nang sabuting kada ditobatin lagi sia-sia. Bukan sia-sia, ada dapat pahala, inya bertobat nang sabuting tadi. Ada hakun lagi pang, inya kada hendak lagi pang mau jadi orang, ampeh inya mau jadi orang, menyesalnya. Dapat pahala inya bertobat tak. Kayak kada mau jadi orang lagi tuh dapat pahalanya. Tapi belum tentu dosanya itu diampuni Allah karena kada semua nang ditobatinya. Cuma kayak itu ujar dalam kitab Minhajul Abidin, Imam Ghazali mengatakan boleh aja nang kayak itu atau tubat tidak dilarang, tapi kada menjamin bahwa Allah mengampuni dosa-dosanya. Ya tunggal butingan ditobati boleh. Dan tiada mamada oleh satu tobat saja bagi segala dosanya itu. Nah ya Allah, banyak baisian dosa. Inya tobat lawan dosa nang sabuting, dosa A nang ditobatinya, dosa B diampuni Tuhan lah, ada mesti. Dosa A itu bang, itu pun belum mesti, cuma sudah mendapat pahala. Nah, itu dah. Dan jika tiada teringat ia akan tafsil. Nah, awalnya kebanyakan dosa ingat lagi. Nah, apakah aku dosa aku nak banyak mana pang bahari dosa kan ingat lagi. Nah, apakah tuh kan ingat lagi ngeri secara tafsil. Nah, ada orang merinci lagi. Dan jika tiada teringat ia akan tafsil segala dosanya, maka hendaklah ia berkata, jika ada bagiku dosa yang tiada aku ketahui akan dia, maka aku tobat daripadanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja kita. Nah, aku tobat sudah nih, aku nang ingat-ingat. Nah, aku tobatnya sudah nang ingat. Nah, aku mencuntan, kada hendak lagi. Ya Allah, menampiling orang, kada hendak lagi. Dosa benar sudah tak. Mengangkat tanah orang, kada hendak lagi. Nah, sudah. Cuma amun seandainya aku ini banyak lagi dosa-dosa yang lain nang kada aku ingat, maka aku tobat kepada Allah. Aku minta ampun, kada hendak lagi pak menggawi dosa-dosa nang apa aja. Nah, kita tobat kiranya sudah. Mantap. Tobat sudah ngarannya. Kamu kada ingat lagi. Jadi amunnya ingat, minta ampun lawan Allah tunggal butingan. Amunnya ingat, minta ampun kepada Allah tunggal butingan nang mana kita ingat. Ya Allah, belum kada hendak lagi nama ulangin. Minta ampun ulun ya Allah. Ini minta ampun itu. Nah iyanya minta ampun lawan Allah Ta'ala. Jadi astagfirullah itu bacaannya dipahami. Bacaannya itu jangan muntung astagfirullah, astagfirullah. Jangan sampai nang astagfirullah jangan. Tapi jangan. Ya Allah, kadang diharamakan tak? Astagfirullah, ada untung tuh minta ampun kayak orang nikah. Kalau masih orang nikah, tangan bawa udah seamas lakian, tapi pandai astagfirullahaladzim. Nah itu pada memahami karena lawan astagfirullah. Lakian tuh tangan bawa udah seamas nikah. Jadi jangan bawa udah seamas kira lakian lah. Walaupun anak bener nikahan, wah, mano apa ngarannya mencilang hautas di tangan amas. Nyesugih bakalong pulang, kalong emas. Nah, pengarannya kalong emas, utas emas, nalakian nih.
Anak nikah beristighfar kalau astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, itu sama kayak mau mulut Tuhan ngarannya. Muntung astagfirullahaladzim tapi inya sedang menggawi dosa. Inya sedang menggawi dosa. Hati-hati tak, itu ngomong bener tak. Arti astagfirullahaladzim ini, ya Allah ulun minta ampun nak ada menggawi dosa lagi ya Allah. Itu kalau ulun minta ampun nak ada menggawi dosa. Kada hendak lagi pak, amun ngelak rahakan inya menggawi dosa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, maulah. Kayak orang nang pelacur, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tapi setumba-tumbai aneh-anehnya. Sama kayak tadi di tangan bau tas amas nak nikah nih, ada nang nikah tuh, tapi wah ini banyak sudah kadataannya tahuan sudah. Dahulu kan banyak lakiannya pengantinnya, bau tas amas lakian, nyebat duit. Kalau eno tasnya anu apa ngarannya bingkainya ambannya amas, anu parimatanya yakut kah, jamrud kah, macam-macamnya berlian. Itu haram, bukan parimatanya nang haram kada, tapi amasnya nang haram, amasnya nang haram. Kada patut kalau pengantin baik istighfar. Jadi sama-sama pangulo bila inya pengantin tebak das amas, nah kita kada baik istighfar lah hari inilah soalnya ika mengawi dosa nih pangulo nih ada hawaii liwas ya Allah pangulo. Ya ada juga pangulo nang talalu nang apa ngarannya, talalu radikal apa juga sawit talalu karas. Orang udah seberlian suruh pacul oleh pangulo. Padahal ambannya perak, utasnya berlian, ini parimatanya ini berlian, ambannya perak kayak disuruh pacul oleh pangulo. Di mana kada bolehnya berlian? Di mana haramnya? Berlian kan dilarang lelakian, berlian intan tidak dilarang lelakian. Nang dilarang nih mbak emas itu kesimpulannya. Jadi berlian kada apa-apa. Ayo bukan mesti hendak nang kaya daun benarnya berlian. Daunnya pang daun nang daun kakanakan nang mainan kakanakan itu. Kada apa-apa berlian, intan itu kalau dilarang lakian apa bebutas parimata intan kada dilarang. Lakian berlian kada dilarang, jamrud kada apa-apa. Kayak biasa aja. Nang kada boleh tuh amas. Nah, kada boleh amas. Nah, amas dah. Lalu kayak apa aja amun nang kada amun amas sama kuat cuma besapoh. Nah, besapoh. Amun seandainya nyalah utas nih ba emas walaupun bercampur lawan yang lain. Seandainya dilabur, utas seandainya dilabur, amasnya timbul, maka itu haram. Seandainya dilabur, tuh buat paamasannya pahamnya. Ini jangan dilabur pada ada timbul lagi amasnya sedikitan. Nah, itu ada haram. Sedikitan amasnya ada haram. Jadi manyapoh, tamweh bahasa Arabnya tak, tamweh itu ya manyapoh. Itu sedikit benar amasnya, memakainya kada haram tapi manggawinya haram. Kenapa alasan haram? Itu hukumnya mubadzir. Manggawinya nang haram. Pian mau upahakan, utas mau upahakan menyapoh. Iba diupahkan pian menyapoh, amasnya biar ada. Kuning sedikit atau 3 hari mungkin memakai hilang ada amasnya tak. 4 hari kita memakai hilang sudah amasnya tuh. Itu menyapoh artinya tamwih bahasa Arabnya. Memakainya kada haram tapi pian mau upahakan itu haram. Kenapa alasannya? Karena mubadzir, amas lakas hilang. Jadi umpamanya pian tuh mau upahakan menyapoh. Ulun pada tahu kan pada pian mau menyuruh kada mau upahakan menyapoh. Atau pian minjam utas ulun sekali menjulungakan memulikakan kepada ulun besapoh utasnya ulun boleh memakai kada apa-apa. Pian nama upahakan tah nang haram. Nah kayak hukumnya
amun amasnya itu tidak timbul kada ada kalau dilabur karena kesedikitan amasnya. Nah kalau amasnya itu banyak bercampur lawan perak atau bercampur lawan tembaga, kenapa ngarannya amun seandainya dilabur itu dilabur, orang paham aja tim labur itu. Nah timbul amasnya, oh ada nih kayaknya kalau diambil amasnya sekian milik, berarti haram itu memakai laki-laki. Nah jadi lakian jangan baudas amas, pokoknya jangan memakai amas lakian, itu kada karasaan dosa terus. Bahwa sembahyang kada pengamun kada sah sembahyangnya karena amas kada najis, tapi sembahyangnya kada diterima Tuhan karenanya memakai amas, sembahyangnya kada diterima Tuhan. Inya rahatan maksiat kalau sambil sembahyang tuh rahatan lakian pakai amas. Wah ini banyak. Ada pulang pertanyaan, bolehkah lelakian pakai amas putih? Tidak ada, nangaran amas tuh kada ada putih, nangaran amas tuh kuning. Nyatakan telah setiap amas mesti kuning, tapi setiap nang kuning belum tentu amas. Yalah, udah. Lagi seruannya itu. Penasaran lah. Ingat akan tak? Setiap amas mesti kuning. Jadi tidak ada amas putih. Amas putih itu dilarang pada amas kuning. Bujur ya, larang harganya larang pada amas kuning. Amas putih itu nyangarannya orang menyambat amas putih. Inya harganya larang pada amas. Padahal menurut hukum fikih lain amas. Ingatakan tak? Ejab ian ba amas putih. Ada apa? Karena amas putih itu lain amas. Nangaran amas itu kuning. Sekalipun larang harganya pada amas. Inya wah ini sahabat orang bila inya larang dikarani orang amas putih. Padahal larang pada amas dikarani amas putih. Banyak orang yang sugih di mana-mana, di Binuang, di Rantau, di Paringin, gara-gara batu bara digarani amas hirang. Iyalah, karena harganya larang, orang menyugih digarani amas hirang. Apakah lagi barang ham? Ada nang ngaran amas nang haram bagi laki-laki itu amas kuning. Nyatakan tak? Setiap-tiap amas mesti kuning, dan setiap-tiap nang kuning belum tentu amas. Kuningan amas lah. Kada kalau penasaran deh. Ya kalau nang masih kita keluarkan beisukan dah kuning lah. Ini salah-salah kuning pada amas. Entah beisukan. Dilihat di jauh netak urihing. Iyalah orang bahari lihat di jauh netak urihing. Kalau di Parakis harik, iya orang Hira di punggung hanau. Di jauh-jauh netak urihing mahajan. Udah Parakis harik, oh sini, ujar. Di jauh mangurihingin, udah di Parakis harik, iya orang bahira. Pengalaman betul. Bahari ikam. Bahari. Ada WC bahari. Jadi wah ini alhamdulillah kayak apa sakitnya aja sudah, kayak apa sakitnya aja di kampung tuh sudah ada WC. Ya lah. Kada kawan baulah WC seorang pembakal maulahakan. Ulun diandang nih ujar bubuhan kantor desa kayaknya aja anak diulahakan WC jadi andang nih namanya ada WC diulahakan WC. Alhamdulillah hampir babahang batis bahari bila berjalan ke padang hanau ya ano barang awas akan awas bangkangan batis dah. Awas bangkangan batis bahari diandang kata aja seruannya kan ada batang banyu diandang nih. Ada yang dilain batang banyu lalu ngarannya itu baikam nang sakitnya pulang batang banyu lu nang dihilir makan iwak saluangnya sakit bener bati paruti kuning dalam parunya sanggiringan.
ada sawat sampai jauh, habis sudah. Rupanya dasar enak. Nah itu. Nah, jadi kalau lakian pakai emas, hukumnya haram. Beristighfar, luput ngerenya. Beristighfar sambil pakai emas, sambil sembahyang. Oh, anak sembahyang beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tapi aku kalau kuning emas, nah seutas kuning emas kan kada pas jadinya. Gawian haram. Lakian pakai sutra haram. Tuh. Nah jadi amun kita ingat sebuting-sebuting nih penyakit kita dan dosa kita tunggal putingan ditobati minta ampun lawan Allah sampai di tunggal putingan ya Allah lu minta ampun nambah hari bautas amas ketujuh lakian nih ya Allah lu minta ampun nambah ini kada enak lagi bahari mencuntat ya pokoknya tobat lah enak ada tuh syarat-syarat tobat tunggal putingan. Dan bahwasanya diri tobat itu satu ibadat. Hati diri tobat itu nang tobatnya itu nah tuh ibadat. Tobatnya itu ibadat tuh jadi pahala tobatnya itu. Jadi kalau orang tobat itu dapat pahalanya. Mana dosa diampuni, pahala dapat itu orang tobat. Diri tobat itu satu ibadah yang dijanjikan akan pahala karenanya. Orang nang bertobat itu dapat pahala karena bertobat itu ibadah. Biar kada aman astagfirullahaladzim menyambut astagfirullahaladzim itu sebutin pahala pulang. Astagfirullahaladzim pahala istighfar dapat. Ya Allah ulun kada hendak lagi nama ulangi dosa anu kampeh benar dua pahala sudah. Pahala istighfar dapat, pahala tobat dapat. Istighfar lain lawan tobat. Istighfar lain lawan tobat. Kurang istighfar belum tentu tobat. Tapi bila kurang tobat pasti beristighfar. Bila inya orang tobat pasti beristighfar, tapi bila orang beristighfar belum tentu tobat. Orang beristighfar minta ampun aja, ampun namanya menyesal. Kan tobat itu ada syaratnya lah, menyesal, ba'abe. Dan bahwasanya diri tobat itu satu ibadat yang dijanjikan akan pahala karenanya. Adapun hilang siksa kemudian daripada tobat, maka yaitu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Masalah diampuni kada diampuni, serahkan aja lawan Tuhan. Ya Allah, pokoknya ulun bertobat nah. Kada hendak lagi menggawe, kada hendak lagi mengulangi. Ulun menyesal benar. Pokoknya menyesal benar, kada hendak lagi mengulangi. Ulun ampeh menggawi nang kada baik itu napa nang kada baik ampeh ulun menyesal benar habis tobat sederhana dapat pahalanya nang pahalanya itu nang gono benar nang kada kahitungan pahalanya masalah dosanya diampuni pak serahkan aja lewat Tuhan itu kan urusan kita cuma Tuhan sudah berjanji pak siapa nang tobat dosa diampuni oleh Allah karena Allah bersifat Ghafurur Rahim. Allah bersifat Ghafur, Allah bersifat Maha Pengampun, Allah bersifat kasih sayang. Innallaha Ghafurur Rahim. Masih di Quran Allah. Allah Maha Pengampun. Asal bertobat saja diampuni oleh Allah. Nah cuma jangan juga kita aku nih kada berdosa lagi. Aku nih tobat bang sudah jangan juga. Tuh ujub kayak timbul. Aku sudah bertobat, aku kada berdosa lagi. Berarti ini harap bubuhan aku nih banyak dosa. Jadi aku bertobat gue ini. Tuh amun diampuni Tuhan tuh bubuhan ada itu. Jangan. Aku kada tahu, pokoknya aku sudah bertobat, aku minta ampun lawan Allah Ta'ala, aku menyesal kada hendak mengulangi lagi daripada segala dosa-dosa aku ini nah, aku minta ampun lawan Allah Ta'ala, dapat pahala sudah. Masalah diampuni kadanya oleh Allah Ta'ala, sarahakan lawan Allah Ta'ala, sarahakan aja. Aku pada tahu asal diampuni Tuhan, kada diampuni Tuhan. Nah itu nang bujur-bujur tobat, itu nang bujur-bujur tobat. Jangan asas suci
urang nang tobat nih. Makanya bila urang nang matuk banyak dosa, tobat ini ada bahaya timbul nang hanyar. Apa bahayanya? Asa bersih, asa suci. Jangan asa suci, karena bila asa suci karena timbul ujub, timbul merasa hebat daripada orang lain. Nang ada baik itu, nang ada baik itu asa bersih. Ini siapa aja nang orang nang hanyar tobat kah? Nang orang nang ayah apakah? Siapa aja bila asa bersih, asa harap, asa nang inya nang paling suci, inya nang paling dicintai oleh Allah, inya nang paling parah lawan Allah. Ini bahayanya. Orang ini paling paling jahat, paling jelek di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu jangan digawe-gawein itu perasaan hati nang kayak itu jangan dibiarkan tuh dibuangi. Perasaan hati. Habat. Itu dah. Jadi nang asa beresih ini nang bahaya bener nih nang asa beresih. Alhamdulillah di Muhammad apa panggilan di Muhammad, masya Allah. Alhamdulillah di Muhammad ini orang karangan putih. Ada ini Habib Abdurrahman bin Idrus Al-Habsyi juga. Ini mulai abah sidin kawan mulut, mulai abah sidin sampai sidinnya orang sana sidin nih mubuhan kumpulan habib-habib di situ. Abah sidin tuh kawan sama-sama di Makkah umrah haji plus abah sidin nih. Ada sidin nih haji plus 2 Habib Abdurrahman nih. Jadi sahabat yang senakan kakaknya Habib Abdullah Al-Habsyi tuh sampai abah sidin Habib Idrus Al-Habsyi di Bah kawan ulun. Alhamdulillah. Jadi asa kahi himungan baparak lawan zuriat nih. Han itu nang bahaya benar kita nih. Nang asa halal, asa hebat, asa paiyanya. Nah itu nang membahayakan orang banyak ibadat, orang banyak amal, orang banyak baisian amal, baisian pahala, belang sudah dapatnya ujub, habisan sudah. Kan ada kalau sudah kita bicara masalah ujub. Di mana menghilangi ujub tadi? Iya nang kita kada tahu amal ibadah kita tuh diterima kah oleh Allah Ta'ala, kada tahu diterima kadanya. Sampai seandainya diterima Tuhan pulang amal ibadah kita nih diterima Tuhan juga, tahulah sampai kita mati masih ada amal itu ya, jangan hilang di tengah jalan. Makanya ulun tuh yang setiap adalah ulun merasa akan dah bila ulun tuh membimbing orang membaca 2 kalimat syahadat nang orang kada Islam tuh masuk Islam. Kan rancakannya hanya tadi sekitar sebulan kalau ada ulun membimbing akan orang masuk Islam agama Buddha, agamanya Buddha. Ada Hindu bisa juga ya Allah nambuan om ya kata ini kayak tahu mas ya om. Adanya tadi Buddha. Ulun bila inya mengucap, orang tuh mengucap 2 kalimat syahadat di hadapan ulunnya Islam tuh, ulun tuh nang kada kerasaan. Kalau ada kerasaan banyak mata berubah. Inya kan apa sebab? Ulun nih asam. Ya Allah ya Karim, menghadapi orang nang suci, menghadapi orang nang bersih. Begitu inya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka inya itu kayaumi waladathu ummuhu. Bujur kan?
tuh bersih nang kaya orang hanya lahir kada tahu nang inya betato, kada tahu nang bibiniannya berpirang, kada tahu inya nang asalnya kada Islam, asalnya inya kada Islam, datang ke parak seorang anak masuk Islam macam-macam bibiniannya ada nang berpirang, ada nang betato, ada nang bersinglet, apa ada guru pada asa berhinak besar mah dapet maka bahle yang ada kisah sudah kawin jakok ada itu. Bila sudah inya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, biar tahulah bersih nang kaya kakanakan hanya dilahirakan daripada perut ibunya. Jadi wajar saja ada kalau dahulu kita bibinian dibawa oleh bibinian situ nah ba Islam dipagutik oleh bubuhan bibinian lalakian di sini dibawa ke sini ba Islam dipagutik dasar pas saja inya kenapa inya kurang bersih. Seandainya inya tuh bisa berdoa ke lawan Allah Ta'ala, inya berdoa lawan Tuhan, doanya cepat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Sebab karena orang bersih. Seorang maka dengan tukang bimbing, tukang ini apa nah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah kata ianya membimbing orang masuk Islam, padahal begitu inya sahute, imbah disahutinya tak bersih inya pada seorang bakal cibuang lawan dosa, inya bakal lahan bersih. Jangan syarat kita madahi inya, ya Allah madahi inya boleh aja. Karena apa? Karena inya hanya masuk Islam, cuma inya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nih inya nih mulia bandarnya, karena kada sing dosaan lagi inya. Allah ya karim. Jadi kayak itu anunya jangan kita bila sudah bertobat, alhamdulillah aku diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah hendak tobat. Jadi aku bertobat nih berpahala sudah. Masalah dosaku aku serahkan lawan Allah Ta'ala, mudahan diampuni oleh Allah. Tetap kita bertahap. Paham kalau bertahap nih? Nah apalagi bahasa Inggrisnya bertahap tuh paham ya? Bertahap hati kita kalau belum diampuni Tuhan. Nah apa bahasa Inggrisnya bertahap atau Allah? Kenapa? Ragu-ragu, khawatir. Nah, pujar-pujar. Nyata. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman. Nah, berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai orang-orang yang tobat. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih ia sekalian yang banyak tobat. Tuhan ketujuh orang yang bertobat itu ketujuh Tuhan. Nah itu aja. Jadi bila hendak diketujui Tuhan, akui dosa, itu aja. Akui banyak kesalahan, banyak kita minta ampun lawan Tuhan. Bila hendak dicintai Tuhan, jangan merasa bersih diri. Orang yang merasa bersih diri itu ciri-ciri orang yang cilaka. Ingat akan orang yang dirinya merasa bersih, orang yang dirinya merasa ada banyak dosa, parayati kada berdosa, merasa kada banyak dosa aja kan, apalagi merasa kada besing dosaan baginannya, itu ciri orang yang cilaka. Siti Aisyah tuh bini Rasulullah. Ditahuni orang, ya Aisyah, wayahapa manusia itu termasuk orang yang baik. Artinya kayak apa manusia itu yang baik, manusia yang baik itu kayak apa? Wahai Siti Aisyah. Ditahuni orang, Siti Aisyah. Apa jawaban Siti Aisyah?
Ujar Siti Aisyah, tatkala dirinya merasa lebih hina, lebih jelek, lebih banyak dosa, pada ketika itu ia menjadi orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawaban Siti Aisyah. Ini jawaban Siti Aisyah ini tentu nang Rasulullah melajari, katanya mau Pak bini Nabi itu datang di Rasulullah juga Allah. Semua datang di Rasulullah. Nah, kalau kita membaca manaqib ramai benar kamu jasarwana yang baca manaqib Siti Aisyah, baca manaqib Ummul Mukminin Khadijatul Kubra, ramai benar. Apalagi hubungan cucu sidin yang membaca akan buan habaib nih maginannya ramenya karena nang membaca akan cucu sidin. Siti Khadijah tuh orang nang pintar aja, ya Allah, bini Nabi. Nabinya orang nang pintar karena sifat Nabi itu 4: sidik, amanah, tablik, fatanah. Nang bini pintar pasti juga kalau Siti Khadijah ini orang nang cerdas. Ujian Nabi, aku membuktikan kecerdasan Siti Khadijah di mana pada ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pamulaan menerima wahyu. Dikit lagi nah, selalu lawas. Dah Habib tadi ada bawa minyak harum lah, ada bawa minyak harum apa lagi Habib? Siwak, nasbeh, ada nama menggoyahkan di muka atau kawajah, makanya anak sambil beli lihat dulu, nah beli lihat di pelataran ulun tuh siwak, ada siwak itu apa rak'atani bi siwakin afdalu min sab'ina rak'atan bila siwak. Sembahyang bersiwak itu lebih afdal daripada 70 rakaat dengan kada bersiwak. Nah, jadi Habib itu membawa nang ada nasnya. Minyak harum Bang, Imam Syafi'i mengatakan man tabarihu zada aqluhu. Orang nang atujuba minyak harum maka akalnya semakin bertambah. Ulun tadi nak turun minyak harum. Cuma terlalu minyak harum pulang di rumah. Apa aja tidak ada biasanya emang tingor hujan pada sunat pada tapi ini kan nagur lagi orang dulu menagur nah kok jadi ini semua tingor nih oh ya hakon hak oh ya ya kok nah hakon haknya emang hakon ayo tak bagus minyak harum, siwak, tasbih. Nah, itu dibawa oleh Habib kan. Lihat di situ sambil gulingkan kan. Ada aja harganya situ. Berapa itu tadi? Minyak harum. Nah, itu juga situ kan tahu akan aja. Boleh lihat itu loh. Ada salahnya nukarang baik. Nang bau kada harum aja ditukar di majelis. Nah, bebas banyak nih di majelis itu nang bajuan nang bau kada harum maaf lah ditukari ha nang harum kada ditukari bah bau nang kada harum itu bebas diantaranya iwak karing ya Allah baju iwak karing itu kan tuh berabut iwak karing. Apalagi karena boleh sampai teh tunggal putingan banyak hal. Ada dapang dia menukar kantor, punya dapang orang menukar kantor, bungulan. Siti Khadijah adalah, nah Siti Khadijah kapintaran Siti Khadijah tuh. Rasulullah pertama menerima wahyu tuh gugup sidin menghadapi Jibril tuh. Sampai sidin turun daripada Jabal Nur, daripada Gua Hira sampai balik ke rumah. Masih nak menggatar zammiluni selimuti aku wahai Siti Khadijah, selimuti aku wahai Siti Khadijah. Itu kalau kisahnya. Nah Siti Khadijah karena orang bakti lawan laki selimuti sih dia menyelimuti ke laki. Nah, kurang bakti lawan laki contoh selimut ke seorang rumah bibinian namun kayak itu aku pada panglah bila bibinian tuh nang kayak laki menggigil datang berhujan bernyana ke rumah datang inta saling putih tuh saling putih seorang
kurekomendasiakan cari bahasa aja sudah. Ya lebih Habib aja mau nggak sih dari tak kayak itu selimput ya aku selimput seorang tuh ambil seorang pikir bahasa marah tahu enak. Siti Khadijah menyelimputi ke laki sampai Siti Khadijah batakun ya cakap belum kan Rasulullah belum lagi jadi Rasul cakap bahasa kitanya wahai laki ulun nih adakah masih nampian takuti di rumah ini datang mairingakan jangan ada orangnya sampai ke rumah malaikat Jibril sampai ke rumah mairingakan. Allahu Akbar, malaikat Jibril sampai ke rumah mulai di Jabal Nur di Gua Hira ke rumah ada ujian Nabi Siti Khadijah kada melihat Rasulullah melihat sini ujian Siti Khadijah sini biar berabah di betang paha ulun. Allahu Akbar. Salah ulun telah mengisahkan tolong tagur nih ulun kisahkan nih pada niat pian pada tuan pian berabah di batang paha ulun ujian Siti Khadijah berabah Rasulullah di batang paha Siti Khadijah. Masihkah ada wahai laki ulun? Masih aja Rasulullah masih ketakutan dan menggigil. Kapintaran Siti Khadijah kayak apa? Buka sidin jilbab dibuka sidin jilbab nih misalnya kayak ini berbuka kamu nanti ini kan berbuka ini betutup buka karena dibuka sidin sepanggal di sini sedikit dibuka sidin nih dibuka sedikit di sini peraya Allah sama harap sudah. Wahai laki ulun masihkah ada orangnya? Ujar Nabi hilang sudah orang. Kapintaran Siti Khadijah tak pikir kayak itu adakah sudah Rasulullah orangnya hilang di Siti Khadijah sudah hilang di Rasulullah jadi ujar Siti Khadijah wahai laki ulun wahai suami ulun nang memaraki pian ini nang dari Jabal Nur dari Gua Hira sampai ke rumah ini nang memaraki pian itu adalah orang nang baik orang nang dicintai oleh Allah orang nang kekasih Allah bukan orang nang jahat karena buktinya ulun membuka aurat ternyata dibuka aurat orangnya itu hilang lain orang jahat berarti jakainya setan dibuka itu sehingga baraknya malaikat Jibril kenapa berbarak jadi malaikat Jibril malaikat rahmat tuh melihat bibinian nang dan buka-bukaan dulu nyahapun berbarak kah bibinian jangan buka-bukaan aurat kasihan sarumahan adanya nang bini itu aja nang membuka aurat nang dijauhi oleh malaikat rahmat amun di rumah inya katuju berbuka-bukaan di rumah pun nang amun di luar kamar amun dalam kamar awan laki berduaan kan apa-apa berduaan lawan laki dalam kamar buka punya laki endah jangan bener ulun ujar guru diandang kada boleh awan laki buka aja kada apa-apa nenang kada boleh nih kalau ada orang lain di luar kamar bos ada orang mengintip orang menjangok di luar kamar nang kira-kira ada orang lain mungkin bisa melihat jangan dibuka aurat karena dalam kisah Siti Khadijah tadi malaikat rahmat malaikat Jibril kada akan berparak sama kayak bebenian tolong bebenian amun kayak sembahyang adalah nang bagusnya bebenian tuh amun kada tuntung berdoa tuntung bawirid dahulu jangan dibuka mukana ini kada apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma antas salam minkas salam Allahumma antas salam ini buka mukana habis dibukai tapi enggak tapi di dada lagi subhanallah tapi di dada
ada peng di majelis nih, ada paham lagi ya. Itu kalau bisa jangan dahulu, biar amalnya asal umat berkipas, jangan dibuka dahulu karena ini masih dalam suasana ibadat. Dalam suasana ibadat tuntung akan berdoa, tuntung akan berwirid, tuntung akan berdoa, hanya buka mukana. Amun dibuka juga mukana ya bakal rudung lah, bakal kamban. Karena ini termasuk adab daripada ibadat. Sekalipun kadang-kadang mengatakan haram. Haramkah amunnya orang lain kadang-kadang kada haram, lakiannya berduaan lawan laki padanya atau anak misalnya ada, kada haram, cuma adabnya kada pas. Beadab kalau kita nang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, beadab nang bagus-bagus adabnya. Jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilihan masih ajak nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu apa nih? Allahumma antas salam. Buka mukana. Habis dibuka. Nah, tinggal tapi di dada lagi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi di dada. Datang anak pulang melhote, tak beluntoy sampai ke pusat. Alhamdulillah, nah sampai ke pusat tak beluntoy. Nah, ada dari mana apa yang bawa disuruh nih? Nah, tuh bibinian. Ini sudah sambil kita membaguskan adab, membaguskan akhlak. Amun nang haram, terus sudah kada lagi kita menggawe nang haram. Bibinian tuh ada lagi menggawe nang haram, nang masalah aurat, nang mau urayan, mahar urayan, tapi tidak ada tuh kada lagi kita diandong, diberikin, diharuyan, dipangambos, oh my god, benua kapayang. Kada ada lagi kita. Ya sudah tahuan aja pada itu haram, cuma nang ngomong benar iya nang subhanallah subhanallah ngomong benar tapi dia tidak mampu mencari nong putih di sini nah mencari nong jangan laki apa senang lakas ambil bawirannya mata sudah nang laki saya sirit-sirit ke nang bini apa nang bini berbuka kayaknya ada suatu untung ya tipu yang ape nah sadar Allah. Nah itu sebut yang kita lihat. Kenapa kita mengambil intisari daripada kisah Sayyidatuna Khadijah tadi. Pak dibuka sidir jilbab, buka malaikat Jibril. Kada ada lagi orangnya aja Rasulullah. Itu membuktikan malaikat Jibril kada senang kepada perempuan nang membuka aurat. Ada nang lawan laki tadi itu ibadat, itu nyatakanlah lawan laki nang di dalam kamar tadi bukaan itu ibadat. Aku menyenangkan laki kok, menyenangkan laki kok. Ayo abahnya pandang aja diri ulun sepuas-puasnya, dari ujung rambut sampai ujung kaki pandang sepuas-puasnya abahnya ujian laki. Aku paling ingin memandang aja umanya inggih ayo ha kami benar bebas hari ini ulun masih kan kayak ini gak ada Habib pernah mati kayak ini kita masih kan kayak ini gak ada karena ada Habib kali ini ulun menyenangkan zuriat Rasulullah juga tak boleh seden kan menyenangkan zuriat Rasulullah, menyenangkan zuriat Rasulullah sama kayak menyenangkan Sayyidul Wujud Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sidin senang kita hari ini, sidin nang berdua nah hari ini senang kita di sini. Insya Allah Rasulullah senang dia lawan kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan demikian barataan. Minta halal lawan pian barataan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha kepada pian barataan kalau ada salah dan khilaf. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala kesalahan kita, mengampuni segala dosa-dosa kita, mengampuni segala apa yang kesalahan abah mama kita dan guru-guru kita, dan kita mudah-mudahan barataan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tadi silakan gak namanya lihat-lihat apa yang dibawa oleh Habib. Nah, karena ada situ harganya, hadiahnya berapa. Nah, maka untuk ini ulun sudahi dengan ucapan wallahu alam bisawab ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ustadina wa liman amara alaina wa liman awsana bid du'a li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi'u bainana wa bainahum bil khairat wa rabbi bir wa rahmat wa khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا رب زدنا علما واهدنا بالصالحين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا الله أنت يا قلبي بنور هدايتك أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتودع لي ما أسكن حتى يفهم إنك أنت تعلم وإنك أنت علام الغيوب اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يشرع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على هذه النهي لحد النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة